Ne'ebé mak Moisés nia lori ai-tonka baku iha fatin ne'e, no bee ne'e sai husi fatin ne'e. Maibé konta istória to'o. Wainhira povu murmura kona-ba bee la iha, bee hemu la iha, ya. No sira hirus loos, no Maromak hatete Moisés katak, ko'alia de'it ba fatuk ne'e, no bee ne'e sei sai husi fatuk ne'e. Maibé tanba povu ninia ulun-toos murmura demais, entaun Moisés la'ós ko'alia, Moisés hirus lori ai baku ba fatuk ne'e. No momentu ne'ebá, fatuk ne'e nakfera, no bee sei haree fatuk ne'e. Tanba ne'e mak Maromak hirus tiha ona Moisés. Tanba Moisés la rona Maromak nia liafuan dehan ko'alia ba fatuk ne'e para bee sai. Maibé nia baku ba fatuk ne'e para bee sai. Tanba ne'e mak Moisés labele tama iha Kanaan. Nia sadik iha Gunung Nebo ne'ebá, ne'e orsida aban sei bá. Nia sa'e Gunung Nebo ne'ebá, depois Maromak hatete, ó sei la tama Kanaan, maibé Maromak fó nia atu haree ba rai Kanaan, iha husi foho leten Nebo. Tanba ne'e mak nia haree tiha de'it Kanaan husi Nebo, nia mós deskansa ne'ebá, artinya nia mate ne'ebá. Depois nia istória sei lanjut mai, aban nia to'o iha foho Nebo ne'ebá. Jadi, bee ne'ebé mak Moisés baku ai-tonka bee sai, de facto ne'ebá, bee ne'ebá. Ya, você comenta mais, né? Entaun, hemu ona bee ne'e, uluk ne'ebé mak Moisés baku ho ai-tonka, no bee ne'e sai husi fatuk ne'e, agora hemu ona malu. Obrigadu. Só você kontinua falando ne'e. Lalu fatuk ne'e mak ne'e, uluk Moisés pernah lori ai-tonka baku, no bee ne'e sai husi ne'e. Tuir loos nia ko'alia de'it ho fatuk ne'e bele sai husi bee, maibé tanba povu nia murmura mak halo nia hirus no nia baku. Tanba ne'e mak nia labele hetan kesempatan tama iha rai Kanaan. Aban sei konta kona-ba labele tama Kanaan. Jadi, fatin ne'ebé mak uluk Moisés lori ai-tonka baku fatuk ne'e bee sai. Mak ema iha Jordania ne'e, sira halo tiha iha fatin ne'e hanesan ne'e. Jadi, turista barak mak mai fatin ne'e sai foto, hodi hemu bee ne'e, hodi fase oin, fase liman, fase ain. Iha fatin ne'e mak halo tiha hanesan ne'e. Jadi fatin iha Jordania. Ya, furak loos istória no aban sei bá iha Gunung Nebo. Foho ne'ebé mak uluk Moisés sa'e ba leten hodi hateke de'it Kanaan, maibé labele tama Kanaan. Aman di belakangnya, oke. Tanba nune'e ba maluk sira, keta murmura ba Maromak. Iha ka la iha ka, susar ka terus ka, labele murmura. Nafatin fó agradese de'it ba Maromak. Aleluia. Amen.